Ba ditu bisi kotak speaker Binfier Hyperbar 808 BTRW 350 watt. Subwoofer 8 inci pemesai iya. Aku deka unboxing soundbar speaker tu diatu. Okay diatu aku muka kotak soundbar speaker tu. Speaker diorder ari Shopee. Yang taja pia kedai ari Sarawak empu. Dalam kotak tu pia dipeda ari kotak. Tang sekali tu iya bisi sound bar. Tu enti peda ari mua. Tu iya bisi button. Button power ataupun mode. Tu bisi volume up tauka button next. Baru tu volume down enggau button previous. Ditu bisi play enggau pause. USB ulih kena nyimpan USB lagu. Ditu bisi 65 mm jack microphone. Tu wayar antena. Ba belakang ditu tu lubang power lalu nya bisi HDMI disambung ngagai TV. Ditu bisi optical pun ulih sambung TV enggau siti da bisi auxiliary input. Nya tag tauka stiker madahka soundbar. Wireless soundbar ulih ngena bluetooth. Total output power 85 watt. Bisi stiker MCMC, approved MCMC. Nyadi ba belakang ditu iya bisi lubang kena angkut ke berinding. Ba baruh iya iya bisi getah. Ai ke begizit enti kitai manggai ke atas mija. Ti dipeda speaker bisi dalam tu. Bisi empat igi tauka enam enda ingat. So ditu bisi besi plastik ke jarai besi tauka plastik jarai ba mua enggau ba atas iya. Udah nya ditu bisi kabel. Auxiliary cable tauka TV lama. Auxiliary cable TV lama. Wall plug. Kabel optik. Kabel HDMI. Buku manual. Nya MC remote. Ba remote bisi button mode. Iya bisi control volume up, down, bass, treble, volume up, down, skip, next, play, pause, microphone up, down, mute, echo, plus, minus, channel plus, minus, equalizer, FM scan tauka radio scan enggau reset. Iya ke bisi berita. Nyadi tu bisi adapter. Adapter kena soundbar. Teks teda. Power adapter sound subwoofer. Tu yang empu subwoofer. Dalam kotak dari tadi. Subwoofer. Seupa dipeda ari mua ke jarai belubang tu besi tauka plastik enda pasti ditu bisi logo VF Winfield isi iya kusung atas iya kusung isi sepiak kanan kusung ba belakang baru bisi lubang lubang angin. Speaker sound subwoofer. Nyadi ditu bisi ngempu power button untuk power supply. Ditu bisi stiker MCMC. Ba baruh kosong. Tu barang nya tadi. Adapter soundbar, power adapter sub eh adapter soundbar, adapter subwoofer, perengka bukai HDMI cable, auxiliary cable bisi diunggi jenis baru lama. Wall plug, kabel optik, remote control enggau buku manual. Tu aja barang bisi dalam. Udah tu aku nguji sambung ngagai TV nguji ke uhh sambungan tauka connection sereta bunyi iya. Enggau video ti pengudah tu. Temu baru. Enda ingat tadi nunjuk ka video enggau semak agi sebedau aku nguji ka speaker. Power adapter subwoofer, auxiliary cable, power adapter sound bar, HDMI cable, optic cable enggau remote control.